Zoo nawb ib tug me nyuam ntsuag. Niam txiv xyaw tau niam txiv tsis yuav, thaum yau los muab ntaus luv npab os. Yog twb luag no tab muab ntaus mus cuab dlaab cuab tsuv xwb na. Hmo no ces nws tuaj pw txog niam ntsuag ntawm kuv qhov rooj ces kuv muab nws coj lug tsev yom, kuv muab nws coj lug tsev hab. Nws tib tug lub aav ho dub nciab zoo li tus me nyuam poj ntxoog. Ces tuaj nyob txom niam ntsuag ntawm kuv lub qhov rooj na, khooj twb tshe kuv pom thiab. Ces kuv muab nws coj los tsev. Kuv tsis muaj khaub ncaws thiab ces kuv muab tau tus rhaub dej no rau nws da, kom nws da dej. Ib tug qias qias neeg dub nciab xwb na. Ces kuv muab npaj tau ib ce khaub ncaws no rau nws hnav. Kuv tsis muaj khaub ncaws na, kuv hnav khaub ncaws suav xwb ces nws hnav tiab ces kuv muab ib ce khaub ncaws rau nws da dej, hmo no nws pw ntawm kuv na. Thiab hnub no kuv nug lawv pheej muab ntaus cuab dab cuab tsov na, lawv tsis yuav ces kuv muab ib ob lab nyiaj rau lawv, kuv yuav los ua kuv tus ntxhais yom, kuv mam li hlub, kuv mam li ua zoo qhia ua zoo qhuab, kom tsim txiaj, kom lawv rov qab khuv xim na. Tus no mas lawv muab ntaus cuab dab cuab tsov ntuj teb tag hmo los mus thaiv zej thaiv zos tsis muaj neeg pub rau noj li. Zaum no kuv yog ib tug poj ntsuam poj nrauj, kuv muab nws coj los pw hauv kuv no, kuv muab khaub ncaws nws hnav, muab dej nws da, kuv yuav, nws twb tsis paub da dej yom, tsis paub da dej tsis paub zawv taub hau tej, kuv yuav muab nws da dej tag. Tag kis kuv coj mus thiab lawv tsis yuav, kuv muab nyiaj ib ob lab rau lawv kuv coj tu. Twb rog li no ces nrog kuv nyob kuv mam yuav rau hnav rau noj, kuv tsis txhawj tu na yom. Kuv ob tug me me aiv, kuv ob tug me ntxhais me aiv ntawm no, kuv laj laj tos loj kuv khaiv ces kuv yuav lawv niag no coj los rau kuv khaiv. Ib niag no tus hlub luaj no xwb, tus me no ntawd ces kuv yuav ob niag me me laj laj yug tau loj ces kuv muab ib ob lab nyiaj lawv kuv yuav niag no coj tu na, nrog kuv nyob, kuv tsis txhawj hlub li ntag.